Dwi'n meddwl bod yr holl ribanau yna yn dweud y cyfan am lwyddiant y teulu yma yn y sioe. Nawr te, Steffan Harris Bronhelyg Crymych. Am wythnos wyt ti wedi cael? Oedden ni wedi cael good wythnos, ni wedi cael tipyn o lwyddiant, so ni'n gytre yn hapus iawn yn gyda. Dweud am dy lwyddiant ti gyda'r Hampshires, ie? Ie, da'r Hampshire, so ni cyntad ar wrth blwydd, cyntad ar ôl hwrdd a cyntad ar ddafar blwydd. A yr hwrdd mlaen i cael male champion yr un. So, good. A chael cyrraedd y restr fer wedyn gyda'r peiri? Do, mas yn y peiri wedyn gyda o'n fenw maes glas fyd e. Gathon ni'r lawr i'r 8 diwethaf yn gyda, so good. Pa mor bwysig yw'r sioe i chi? Just men neis i cael wythnos i mynd o gytre a mynd a cwrdd o ffrindiau a cymdeithasu tyn bach a just, joio rili. Ti'n neud beth ti'n joio, ti'n trin defyd a dangos beth sydd dati a mae'n good. Ac erbyn hyn nawr, mae bryd arall wedi ymuno ar ddiadell. Adi. A Defaid Bethan. Ers i chi ddau gwrdd, mae'r brydiau wedi cwrdd hefyd. Ydyn, mae rhaid bod nhw. Love me, love my sheep. Ie. A beth yw'r lwyddiant ti wedi cael gyda'r Defaid mynydd Dion Cymru? Very good, diolch. Ges i cyntaf ar y defa Magi. Digon ples ydi, achos mae'r classes mor cryf lan fan hyn dar Dion. A 40 daw a flwydd, a mwy ples do hwnnw, mas o 40 o'n nhw. Achos y bryd mwy aniferus o sioe oedd y Defaid Dion, ond un ohonyn nhw? Ydyn, fi'n meddwl bod nhw un o'r rai cryfas i gael lan fan hyn nawr. Mwy na ples. Ond mae rhaid i fi gyfadde, fi'n cofio hon yn arddangos pan oedd hi'n dwten fach y sioe Llanfynydd. A co ti nawr? Ti'n jyst mwyn dalach na fi? Mae'n dangos o 12 blynedd nawr. Mae lot o pethau wedi datblygu o war yn ni. Mae pethau'n altro cymaint. Mae Defaid wedi datblygu fyd. Ond faint wyt ti'n dysgu wrth arddangos? A dwi wedi helpu ti fynd yn rhyw ffordd? Hyder fi wedi bod yn un bach shei eriod, a mae hyder fi lawer yn well nawr ar ôl dangos os 10 mlynedd. Bydde ti byth yn gwneud cyfweliad y fi ar dyledu cyn heddi? Na, fydda dim o gwbl, na. A mae newyddion bach hapus iawn gyda'r ddau ohonoch chi hefyd. Fi'n credu bod y ddiadell yn mynd i gynyddu unwaith to, dwi e? Ydy, Mae ffordd gwahanol. Ydy. Babi bach i fod? Wes, nes ymlaen yn y flwyddyn nawr. Mis Tachwedd. Mae eisiau helper o'r chi? Free labour? Ie. Wel, chi wedi cael sioe dda, ond yn amlwg, mae'r flwyddyn i fod yn fwy gyffroes eto eich erbyn diwedd y flwyddyn. So, pob lwc i chi, gobeithio popeth yn iawn. A paid a gweithio i galed ar y Defaid. Diolch.